mal kɛ nhiam kä nath tin ba ruac mi ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ kuɛn, ɛ ruac banɛ kuɛn ca lat di nɛnɛ. Mobile Court cɛ ji̱ dueeri da̱ŋ diɔ̱k yɛn kɛ run rɛy thiec kä Koch County. Banɛ lɛɛrɛ mɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛn walɛ cäŋ 19 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, bɛ cu cop gua̱thni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɔn dee kɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kɛ thɛny dee gua̱a̱th mɛ, banɛ ruac kɛ tin kɔn ti ci rɔ̱diɛn la̱t kɛ kui̱ nɛn in kɔn ca yiɛn. Kɛn cakɛ yiɛn kɛ run ti ŋuan. Ca lat ɛn ɣöö ca ji̱ dueer da̱ŋ diɔ̱k, ca kɛ yiɛn kɛ run ti ŋuan kɛ kui̱ dueer tin ci kɛn kɛ la̱t. Kɛn cikɛ dueer ti ŋuan lɔ̱ŋ kiɛ dueer ti di̱t ci kɛn kɛ la̱t. Ɛn muktäb ɛn yiɛn ji̱ dueeri la̱t kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2024. Ca lat inɔnɔ. Kä muktäb ɛmɔ la̱t kɛ jɛ kɛ pay 1 ruɔ̱n 2024. Cual kɛ jɛ i̱ Mobile Court. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn gua̱thdan ɛn, kiɛ gua̱thdan luɔ̱k luk ɛmɔ thi̱n kiɛ nath in kɔn in thop kɛ luk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca dueer ɛmɔ ca jɛ la̱t kɛ jɛ. Ca jɛ lat ɛn ɣöö ca dueer ɛ tɔ̱, ca kɛ jek ɛn ɣöö kɛ dueer ti di̱t ti ro̱ŋ ji̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛ yiɛn kɛ run ti ŋuan. Kɛn i̱ tin kɔn ca yiɛn ram kɛl, ram mi tekɛ run 19, ɛ wut tëëkɛ run 19 kä rɔ̱diɛn. Jɛn yian kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ dueer mi di̱i̱t cɛ jɛ la̱t. Ca lat ɣöö jɛn ca jɛ yiɛn kɛ run 30, bɛ tekɛ run 30 rɛy thiec. Mi ci run da̱ŋ 30 cikɛ kulɛ thuɔ̱k, ba jɛ kulɛ luny kä Koch County Town. Ca lat ɣöö ɛn wut ɛ tekɛ run 19 kiɛ gatdɛ tɔɔt ɛmɛ kɛ ɣöö tekɛ run 19. Ca lat ɣöö jɛn cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tekɛ run 30, kiɛ cɛ nyam mi tekɛ run 30 cɛ jɛ dhɔm, kiɛ cɛ jɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m. Kɛn nyam ɛmɔ cua jɛ naŋ rɛy wec kä Juba rɛy duël wal ɛn wi̱ni kɛ ɣöö ba buɔ̱ɔ̱t kɛ tin kɔn tin ca ka̱mɛ ɛ dhɔl ɛmɔ mi tekɛ run 19 ɔ, kɛ ɣöö ba kɛ guic. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca buɔ̱ɔ̱t dit ca kɛ jek puɔ̱nydɛ gua̱a̱thdan kui̱r kɛ thi̱n. Ca jek ɛn ɣöö ci wut ɛmɔ cɛ duer cɛ jɛ la̱t. Kä kɛ kɔrɛ mɛn jak duer kä jaap ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ, ca lat ɣöö ci nyam ɛ tɔɔt ɛmɔ ci yiëëdɛ cɛ wä jiɛɛn. Nyam ɛmɔ ci yiëëdɛ jiɛɛn. Ɛn nɔmɔ tuɔɔkɛ mëë thaar kɛ ruɔ̱n 2023, kä pay 10. Ɛ jɛn gua̱thdan tuɔɔk riɛk mɔ kä jɛ. Cu gat tɔɔt ɛmɔ cu yiëëdɛ jiɛɛn, ɛn nyam ëëdan ëë ca ka̱p piny ɛ jɛn dhɔl ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca dhɔl ɛmɔ ca cu kum kɛ run 30, kä bɛ kɛ ni̱n rɛy thiec. Mi tëëkɛ luɔ̱ny ba jɛ kulɛ wä yiɛn kɛ kɔr run da̱ŋ 30. Ɛ jɛn dueerɛ nhiamdan ɛn jak wut ɛ tekɛ run 19 ɛ ko̱ ba jɛ yiɛn kɛ run 30. Ɛ duer mi di̱i̱t. Kä ɛn muktäb ɛn dan ɛn yiɛn a jɛn cual Mobile Court. Wuni da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛ naath kɛ diɔ̱k, ca kɛ yiɛn kɛ pek run ti wä kä run 6 kɛnɛ run 10, kɛnɛ run 7, run 6 kɛnɛ run 7. Ca kɛ yiɛn. Kɛ nɛy rɛw ti mɛn yian kɛ kɛ, wa kɛn ci kɛn dhɔr kiɛ muktäb polisni, ci kɛn ɛ ma̱a̱k. Cikɛ na duac mac thi̱n kiɛ ci na yieth kɛ thi̱n. Kɛn ɛ tɔ̱ mëë ca kɛ kɛp ca kɛ yiɛn, kɛn guäth ɛmɔ, mëë ca kɛ yiɛn, cua kɛ kum kɛ run ti nyuɔ̱n ɣöö dee kɛn tekɛ run 6 kɛnɛ run 7 rɛy thiec. Kɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö jɔɔcɛ ɛn mɛn da̱a̱n ci kɛn ɛ la̱t kɛ kui̱c ɛmɔ, run 6 kɛnɛ run 7 bi kɛn kɛ yi̱k naŋ kiɛ bi kɛn kɛ dhil naŋ rɛy thiec ɛnɔ. Ca lat ɛn ɣöö kä Koch bä kiɛ kä Koch County, ca guäth nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k ca lat ɛn ɣöö kɛn ci kɛn guaar kiɛ mɛn ci kɛn kɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m ɛnɔ. Kä kɛn nɛy tin kɔn tin ci naath ka̱p piny kɛ buɔ̱m ca lat ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca naath ti cuɔp kɛ, ca ram kɛl ca kɛp rɛydiɛn. Ram kɛl mɔ kɛ kɔr juɔk mi pay wä ca lat ɣöö jɛn ca jɛ yiɛn kɛ run da̱ŋ 10. Run da̱ŋ 10 tɔ ca lat ɣöö bɛ kɛ niɛn rɛy thiec, kɛ kui̱ duer kɛ mɛn da̱a̱n cɛ lat. A jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ nɛn ɛn kɔn ca yiɛn dueerkiɛn jɔɔckɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn dee kɔn ka liŋ agɔaa kɛ thok nɛn ti naath. Bia tekɛ mal, cu jɛ pär wee jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe, Kiɛ bi jɛ nyuak naath kiɛ bi jɛ like kiɛ bi comment. Ɛ jɛn lɛr dee kɔn liŋ ɛn walɛ cäŋ 14 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Bia tekɛ mal.